puji matuhatta marhite ede nomor 510 sia. Satu
jala pararat mai tu saluhut bangso asa bicar sodang ni hasanga pemi doh di akan hudul di hahulumon doh nadilingguman ni hamatean marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jehovah di batang minna di batata dan jadi marakut au bahenomu di batam tiado lapatan ni odo ikon ubiar rohatta jala humolong jala upos mida di batang asamida nasana adong di tanah tapangindo magogos yang tuhatai lahu mangulahon patinay ale Tuhan di bata say patuloy mahami mangulahon na hubar tu patinay. Amen. Oh, say,
bagasan rohanambian saluhut dohani manipil siad dalammu masai gudang do pangalasion nami di patikmu alai ingot mahani ale Tuhan alani denggan di basam dot asini roham sayunang paingot-ingot akadusanya poson nami dot pangalasion nami say ingot mahani hobar tu asini roham dohot denggan di basam alani guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amin. Sayo sih maruham, say payan manihani, rodi pinaparnami barita naudi. Jala pararat na itu salut bangso, asabicar sodang sangapumi, do di akan hudul di hagulongon, do nanilinggoman ni hamatean, marhite-hite anak pagolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
asa sungodak danak pertohap di mudar doh di sini. Gabi sumado doh ibana pertohap di sini. Asa marhite-hite hamatian di pasohot ibana si polisi na marwaso mabay mate. Ay apala ak kasuru-suruan di sarihun o parang si Abraham ido. Ay itap nang masitaungan ibana di natarjuni haurupan ibana do akan natarjuni ido sa anak mertua do akan natumangihon hatami di bata jalan au peupsa. Amin.
Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Sonari tabigeba titing nama ragam di Huriata HKBP Soposurung Minggu 2 Februari 2025. Dohot guarni minggu ta ima minggu papaton dung Epipanias nomor lapatan minggu hapapatar. Dohot topik ni minggu ta Jahoba do partano batoan jala haborusata. Tuhan adalah bukit batu dan pertahanan kita. Napa duahon ibadah pembukaan belajar sidi tahun ajaran 2025 di hari Minggu Sadarion 2 Februari 2025 masuk pukul 15 WIB maringanan di gereja HKBP Soposurung Tapatupa do ibadah pembukaan belajar sidi do mutusi pinangidohon matusaluhut akayanakon ni Huriata nanaing marguru asaria madohoti ulauni. Napatuluhon di hari Kamis naroon 6 Februari 2025 masuk pukul 10 sia 30 bodarina maringanan di garejata di Puka Huriata do partangyangan pamuhai nahina suton ni Huria do mutusi pinagidohon matu akal lembaga kor na adong di Huriata asa patubegehon ende puji-pujian di pertangyangani laos pinangidohon matu hita saluhut ruas ni Huriata asaria hita madohoti partangyangani. Na papaton titing pamasu-masuan pabagason na parjolo naing majalo pasu-pasu pabagason ma calon padita Wanpril DB Huta Barat Magister Teologia anak ni amang pendeta Epsan B Huta Barat Magister Teologia tubudi inata inang Samsidar Boru Manalu Sian Huta Jalan Kartini Soposurung ruas Nihuria HKBP Soposurung Resort Soposurung Distrik Sapulsada Toba Hasudutan Dohot Orwana calon Biberflow Helen Everdina Lumban Batu SAG Boru Niamata Sahat Lumban Batu Tubuh di Inata Inang Tio Jujur Boru Manulang Sian Huta Panglong Sepriuk ruas ni HKBP Sepriuk Resort Kampung Pon Distrik Sapulopat Tebing Tinggi Deli Saka pamasu-masun yang dipatupa di HKBP Lagu Boti Kota di hari Jumat 14 Februari 2025 masuk pukul 10 WIB nahidobasan ni Parhalado HKBP Soposurung napalimahon ruas nataba mamuka Minggu Sadarion 2 Februari 2025 gabe ruas ni Huriata ma amang keluarga Juli J Panjaitan inangi Friska Yanti Borusi Manjuntak Rap Dohot Tolu Halak Iano Konasida Nasida Rosian HKBP Paidoan Resort Paidoan Pohan Nasida Maringanan di Wig Opat ni Huriata. Nah ponopon pelatihan manang kursus musik gerejawi mamuka hari Senin 3 Februari 2025 masuk pukul 15 WIB di Patupa Huriata do kursus musik gerejawi tuaka yanakon ni Huriata na ruas ni Huria na olo marsiajar kursus musik gerejawi do mutusi pinangidohon ma asaro mahita hobar tu partikian naong tinotuhon ni Huriata na papituhon pakubasion padita resort di Sadarion borhak do padita resota padita jan siagian makobasi permingguan di Huria HKBP Sibodiala Akapakobasan Nuria di minggu di bagasan samingguan boy mataida di kertas acarata napasiahon janji iman MBO HKBP Soposurung tahun 2024 pinabatohon mas tusaluhut ruas ni Huria torop ni ruas nong pasahaton janji iman MBO ni Huriata ima 112 kakak sian 211 kakak ruas ni Huriata na terdaftar Hobar tu haputusan ni parsermonan Parhalado Partohonan di Huria na di hari Rabu 20 Januari 2025 taringot tu janji iman MBO tahun 2024 naing paujungon di Huriata ma pembayaran na lumabak na di hari Jumat 20 Februari 2025 do mutusi tu akar ruas na so manggarar full dohot na so manggarar dope janji iman MBO asa tapasahat ma itap ni natarojar ni rohata moliate ma di pasat Huriata tu hita saluhutna lampiran ni pembayaran janji iman MBO 2024 nunga disediahot be di stensilan warta jemaat di Huriata
Napasapuluhon ruas ni huriatta nomor ulang tahun hatu tubuh dohot pardongan saripion nunga adong di kertas acara hatan di debata tuaka ruas ni huria nomor ulang tahun di bagasan saminggion ima sai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk kami. Topik doa dohot warta keuangan dohot daftar keluarga ruas na pasaton janji iman boima taida di kertas acarata molotung adong akan hurang di panuraton dohot guar jumlah parhepengon boima tapatakas asa tapadengkan tu minggu nanengro mulate ma di pasat huriata tu saluhut ruas ni huria na pasaton pelian gugu taon dot hamulateon mulate ma solak nai di ruasta marsangak ma debatata.
saleleng na Jesus Kristus anak ni Debata Harimanu Raja Raja Rasul Roko Kumonggom Tanoon Puji Jani Takon Mahong Yon Maen Lehon Sangap di Debata Puji Yesus si palua langit tanah marolok-olok ma Haleluya puji Tuhan Jehovah Bapa sana Gowarni Debata Tuhan Yesus Nomar Mahanita Arinana Nang Bodari Nabe Puji Datuk Maha Mulia Sangat di Dami di debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. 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 Ya, asahot ikut tulu halido. Unangan donadong namandok janggal paditon. Biasanya saya ikut tulu halido asa tubuh ngolu-ngolu on puasa getung-getung. Mebiarawan no gabi getung-getung jami tahun. Dangi. Kamang do dakai nang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hobar tu tik-ting nakin asa onang suku-suku rohata di sini do pakubasion di Padita Resort alai taboto do Padita Resort tu sibodiala alai dang taboto ise do nahudul namerbaju na birong nagateng nadong di jolo nakin ise do naing nagatengon memang siya gateng nai memang burjudon sian gateng nai gajang do jamitanyon natong kan jadi tak kenal maka tak sayang molo tak sayang dak kapor siaw munau molo dak kolong rohamuna dang tangi honom muna anon nahu pasahat alai mulu ngai tadahamu tung bohape bae mak dongat tubuku hujalo mai bae mak berekku hujalo mai pinomat ijalo hamu hami Padita Julius Gihon Sitorus Padita Julius Gihon Sitorus marga Sitorus sami jok di dok jolma naso dangamat dokoni hamudo alenang pesongoni adong rem nami makana gabi Padita muludang adong rem maka adong jarang no marga Sitorus supir motor sapala supir motor ribana minggir inna kelewatat terus dainang pangit tubuh dang tusijo nahu alap pami sotungan no muru anno boruni rajai boruna rajai netung ulu marukil majalwau dihagan tengoki calo Padita Jelita Sari boru sinaga calo Padita Jelita Sari boru sinaga di sondon waeng nasida songon au ganteng berarti nama ngalapau pe pastina cantik uli do nakin nasida markor nang pe sodo hoti mana marguru ba menangda
Mulutung penakidang doho tiba na marguru di minggu nasal pole doho timana marede pengecualian majon. Dainang pangitubu boru rumbo. Rumah horbo. Parna. Simatuakku boru dakya moru. Dakya berbagi-bagi. Tabba. Marito nen namu do. Amang. Jadi kami makubasi di kantor pusat AKBP, di fungsional di kantor biro personalia ni HKBP. Jadi pastina tabi parhorasa ma mulu inang calo padita di biro umum manasida tongdo di kantor pusat. Alani sahak ma tabi parhorasa siak kami selamat hari Minggu madihita salutna. Hatani dibata di minggu tasadarion hobar tunang tinotopon ni iduk ni huriata. Natar surat di pesalmen bidu pitu puluh sada, mamuka masian ayat sada, tolhas masahat tu ayat onom hujahama dihita saluhukna. Marhaporu satu hodo au ali jahoba, dang tagamon murak au saliling lilingna, sailuahom maau marhite-hite hati gorammu, jala palua au, say paeleng mapinggolmu tuau jala urupiau say homag gabe partano bato wadiau tau inganan bongotakku toktong nunga pola di parbagaho urupamu au ay hodo partano bato aku jala haporusaku ali de bataku say palua maau sian tangan ni parjahati sian tangan ni pargeduk dohot si bahe gugo ay hodo pakirimakku ale Tuhan Jahoba nalom ni rohakku sian siete-hete hokku naung mangusade tu hodo au sian bortian hodo si parmudu au sian butuhan idainang say hodo toktong pujiokku ido yanggo sahakna akamang inang adong do say jok-jok didok sedia payung sebelum hujan. Artina rikok do payungi ditiki udan asa unang matonu. Molo adong las niari rikok do payungi asa unak kita mohopan. Rikok do marjeket borngin nai ditano nangali asa unang ngalian. Berarti rikok do jaket, rikok do payung asa boha, asa mabahik kita aman doi. Asa mabahik kita unang pala marsak kita hinorhoni gabe marsahit alani udan. Gabe marbirok kita ngabirong hona lasni ari rikok do hapai saluhu nai asa majagaho kita majamotton hita majamotton hahipason majamotton keselamatan bahkan molomar kareta say didok do asa dipakai helm asa buhamai asa sadi hari ro akka songgo-songgo dihita boy melua todita boy melua nanggoluta sian akka parmaraan berarti nang lomoro hatta HP saluhuna adong ro parmaraat dihita dang adok kita namar lomo ni roha hacitak kita semua kita menginginkan supaya kehidupan kita itu kehidupan na nyaman ngolu na tentram, ngolu na marlas ni roha, dauman yan akka parsahiton, dauman yan akka arsa ni roha, alay dang boy dohonota, dang ro akka arsa ni roha. Dang lomoro hatta marsak kita, hinorhon ni paryanakonon, alay bako ni na maryanako do, iko marsak kita, hinorhon ni iyanakota.
Dang lomoro hatta marsak kita hinorhon ni na kompes bandi kareta ale dang boy pasidingot tai saliling markareta hita ikon adobot tado parukilon marhite-hite na kompes bakko markareta. Nang songoni di pardalanan ni ngoluta dang boy dohonota Tuhan. Oh. Moloboy niyan unang adong akarsa ni roha diau. Wah, dang lomolomom. Jadi bohano ternyata sudah dohita ngadopi arsa ni roha. Tung songonope akan agatengi pe songonawon adong do arsa ni rohana boa. Naroai adong do arsa ni rohana. Adong. Nagaritingi yobu na adong do arsa ni rohana. Adong. Nakurusi adong. Adong. Namo songok kamyon adong. Adong. Mangukor. Dang boy pasidigo naka arsa ni roha. Nang pesipata mekel di sihapataran alay. Tangis di sihadunian. Lumobi akay naon. Najojotanon. Di jolo ni anakon na mangak ko. Alay sa sitong na nasotar bagi-bagi ni imana nama. Si batadang boy tatuhor na nang dihita hinorhon ni. Tu yanakon tu keluarga. Molo di ida na sida boy do mekkel. Natuari hubereng mekkel do omakon. Natuari hubereng mekkel do bapakon. Alay buasan waeng ropar sahitot tu ibana. Ternyata lomodo rohana marlas ni roha alay dang boy lari ibana sian parsahiton sian arsa ni roha nasonggop. Tutonga-tonga ni ngoluna. Alani dihamua manami dohotina nami na hinaholongan dohonok kuma setiap orang adong do arsa ni roha setiap orang adong do parukilona manuhu silang narotu hita bedo hita. Saya memikul salib yang datang kepada saya. Alani molo marukil au alani ianakku, marukil au alani keluargaku, marukil au alani namar Tuhan neng dohonokku, nahu parsilakko diriku disilangi asa boha, asa marsangap gowarni debata, marhite-hite ngoluku. Akamang do takkainang nahinaholongan jojo tita, molo borhat tita nakin parjolo sian parukilon, satolo majohita semua orang pernah bergumul dan bahkan saat ini sedang menghadapi pergumulan. Sukun-sukun nuaing dihita. Tu dia do haporusata. Ise do partano batuata. Tu ise do hita mangalu-alu. Nuaing di tonga-tonga ni namasa, napahit, naparir di tonga-tonga ni ngulut taon. Si patatahilala dang mampu beau Tuhan mangalakahon. Dang mampu beau Tuhan dinalaho mga dopion persoalan boy hita jojot tita manarita tu debata alay pangalua-luata dang tu ibana jojot tita manarita buasa Tuhan ikon adopakon buasa Tuhan ikon mersahi tau pigaliling buasa Tuhan ikon songonon ianakokku alay dakyata sukut tu debata bagaimana caranya jojot tita akaina molo marsak kamu makatatay hamu, lau hamu, tuak kadong hamu na bahkan persadariak kamu, moloro amat teman dokon, si doa na tinang. Ijabuan marsa kau, nasi botohodo ngaluja manuci piring, manuci abit, mangalopa, mabetes manismu. Jot tita songoni, hola tokip do piau, isi do jumpaku hasonangan. Ola roa kaina ola natulapo do boa benok kudak tulapo au sido jupaku akala sini roha banyak kita di tonga-tongan ni akarsa ni roha mabereng akka parsigatungan na asing di tonga-tongan ni parsahiton jojok kita mangalului akka gogo na asing dang dapotan parianak konon jojok kita mangalului akka gogo ni na asing dang dapotan perkarejuan lau hita mangalului akka gogo ni na asing marsak kita di tonga-tonga ni keluarga lau hita membuat handphone dungi tabaem masudei akan apa sobulung petong dosongoni molo marsak ibana putus cinta ibana galau ibana tu dia do lau handphone jauh-jauh ni na tua-tuana pedang tangi honon nyobe
hinorhonnya. Banyak kita lebih mengandalkan pikiran kita. Mengadopi saluhut akan masa di tonga-tonga ning ulu. Molo manat kita mamereng akamang do takkainang di 2024. Ise maharwahita nama boto iko bui bongot kita tu tahun 2025. Bahkan nuaing ngasahat kita tu tanggal 2 bulan 2. Siapa yang tahu? Hurangan dohamu di tahun nasalpu hurangan. Adong do akar sa niroha di tahun nasalpu gudang. Alai partikianon bui hita sahat alani ise. Alani di bata dang alani gogom. Alani di bagasan partikian ido na pinasahat ni parpesalmen. Di tonga-tonga ni arsa ni rohana. Saliling manguli bana mapurus do ibana hapurusan na holat tu de batado. Pola sahat tu de metua pa ibana marsak. Bui tabereng. Tiki poso ibana ro arsa ni roha. Dung metua ibana ro arsa ni roha. Na pasti na dohonon ni debata dang takaran ukuran taringo tuha posoon tuha tuaon asa unang adong arsa ni roha. Boy do na julo hamu marsa do hamu alani parianak kono muna mungkin dang dapotan parkarijuan dope. Ay da bado dang dapo dope karijo ni sinur pince inna. Dung dapo karijo ni sinur pince so arsa ni roha. Daw. Teta do iko na dong. Nga karijo niya ni mana. Ali amang padita. Nga 22 tahun umur na dang marasohot at dope. Dapat sohot ibana. So permasalahan. Daw. Teta dope adong persoalan di sinur pinceon. Buado naing. Burjudo helaki. Persoalan seda. Persoalan peduahon. Mabaik goar. Mulubui nian goar nak sioma. Jadi nanti dok mi. Saya persoalan daong. Tu dia do naing rohanion. Tu epung suhu do manang tu epung bau. Dapok saya persoalan daong. Ngolu tahun ngolu na mangadopi persoalan ikon adopat adoi tung songo dia pehato taale pos marohata dang alani gogomina palua hokko molo tung mampu di haposo ommu mangadopi akka hamaolon molo tung pejupangmu hamaoloni di hatuaummu dang alani gogoi nasiak kitai alai gogo nasian debatado na patawok kita manaluhon makamonakon parukiloni dak kita sendiri dang alani gogota dang alani balgani daginta dang alani hamoraota alai ala di paloas debatado pehita marhite-hite gogona makamonakoni alani unang ajong na margijang ni roha siat debatado sa luhut adong naso siat debata alani molutung keriting peho tubu unang pala di bebilis adong dohiton keriting tubu gak pede aletong dohita do na mabaheni dang pede joti ta mabahen pangguaran ni jolma asa itadda jolma ibana na dia sinur pince ina keritingi na dia sinur pince ina moki joti ta mabasongoni asa itadda jolma na dia pedita na marjamita na riminggu idu deba nalilinga marjamita ay na dia ne boto hodo mok alay mok pa ibana gateng do na dia ibana na birong galoti inna na birong ido ibana lasi boto hoi dangadong beno birong siya ni portibion
Jujut kita mapesoni ido ubahen goda kita yang tidak percaya diri. Ay hita sendiri pe pahata-hata kadongat tado. So pinoto Tabet mas na. Sira so pinoto daya nepe ipakai mana? Tung 10 kilo ipakai mas nei dan bagagi. Inna. Goda kita na pahata-hata. Tung mar bordir masih, tung mar bordir benang emasi, manang mar payek-payek baju ni, tung suadong nasumak kubereng. Ujung-ujung na dong tahun tung adong pe na di ibana bahkan gabe minder. Sia kita dosa luhu nai di dia perjumpangan, jojo di gereja perjumpangan ni. Alani do molo tadok debata haporusan alai persoalan nan waing molo tu gereja penwaing jol madang debata be haporusan na dang debata be di mana pertano batoan persigatungan ala boha ala ngai rajai portibio ni bana portibido na mga rajai dang debata molo tadok at kamanginang debata do pertano batoan unang bain ubelga persoalan misia debata ikon ubalga do debata sien persoalan jadi molo marsak pehoy nang ijebu isi do nujok membeko marsak dana do manang aka amat tadi jebu amat ta isi najuk mabek marsak tetak mabertahak kamu unang sanga mago pertahanan muna isi pertahanata debata ay juk dunwaing sotung sanga tanyang muna kamang asa tetak mabertahan tu debata akka hala inangon hola dau oti siat debata bereng ma leanon na nama putas tu inumami otik nong mo lihati do tadok tu nesida alamiat do pede bata di nesida hola marsak nasida pagi-pagi nai hola dungo makasih ama nimmu donian ibaet tes mane sale ngadong otikien iteteson asa taun inna ene tueni dorong de bata molorang mate sada-sada do hitakka amaun ayang besi bata setor torus do hudok setiap mabain tes inat tejebu terubah do lepekan ubagi juga asai fotone berdei naro aku terubagi dua saya dai ho saya dai yau mododang di numi mana nga suku-suku berhak batong ale mo lehate mak perjulu di numi mana berarti aman berarti miad do pedi bata ikut tu di bata no haporusata isi haruana maboto perdalanata mula sia garejaon alain molo boy do behita marhahi pason madaleni hari-hari ning oruta itu semua bukan karena kekuatan kita tetapi karena Allah masih mau mengizinkan kita berkarya memuliakan namanya untuk 5 menit ke depan 10 menit ke depan 1 hari ke depan dang lahon aing pasonang-sonang rohata alain naing lomo rohani di bata marsangap guarna alani dohonota adong do batas gugutta semua memiliki batas kekuatan ilo bahin adong eden adokon jangan sampai 3 kali kesabaran pun ada batasnya alai molo didokot dison ale de batakku palua au alai de batakku luahon au ikoni do dohonota Tuhan ganu pari ganu tiki dongani au ganu pari ganu tiki ai jono do sibuli sakamang do takainang ido ubahet didokon gunung batu asa unang murado diterpa ajala masuk akan asingina naing membuat kita nanaing pasudahok kita godang akan nanaing pasudahok kita bahkan di gereja perong do sibolis adong ibaba ni pitua perong do sibolis ola keluar hita dang masuk meta tu gereja asa unang adong sibolis inna tohodo dang adong
barong. Para hari Kamis, perbungan kur, ingot tamuma, level ni sibolis na sahat tuhamu beda do. Nga level ni sibolis na memang parkur ibana di harajaw ni sibolisi. Mono si kolaminggo, level ni si kolaminggo do sibolis na roy. Ingot ma, tuhami pe, tupad bitaw na dong do sibolis. Barong, alidang songon level tuhamu, level nami do, esada, sarjana teologia, ale teologia kesibulison. Ingot tamu may, beda-beda do, lambalga ha porsyon muna, lambalga do huwaso ni sibulis na ro tuhamu. Molo me do pe ha porsyon muna, baik ma, sikola minggu do pe ha porsyon ni nasida, ikirim ma, sibolis na ukuran sikola minggu. Ingot tamu may. Alani bisa saja jono dohita tu sibolisi na buy mabuak kita tu pardosaon na makorhon tu hamatian. Alani tu dia do haporusatta ise do partano batuatta molo didok hauda bolot di portivion sa sitong na ikon songonido bahenotta tu de bata. Tang buyaw Tuhan mangalaka molo so adokko. Unang tabik ko na Tuhan. Nanggo satok kipe. Ikonido. Alani dihamu saluna aka amanami dot inanami. Molo tungadok kita akan na makirim paryanak konon. Martinangi madebata. Disaluhut aka natahirim. Ay ibena do partano batoan. Ay ibena do haporusatta. Dang tu dia hita molo sotu debata. Ay gobaran ni debata do hita. Ido ubahen molo taingot ditiki ro at kajol mai liano do gugu tu kesar. Ay do gobarnisi pasaha matu kesar nagabi bagian di kesar. Gobaran nise do ho, gobaran nise do hita, gobaran ni debata pasaha matu debata na taut caloon ni debata. Tu si dohita ikon marsigatung. Alani disudi akan makirim akka parkarijuan. Makirim akka sirokap ni todi. Makirim akka paryana konon. Nang makirim akka las ni roh halumobi di hamamalum. Sian parsahiton. Di minggu sadarion dohonot tama. Sudi hita layak do majalo. Asi dohot holong ni rohani debata. Sudi hita layak do majalo perlindungan siat debata tung me pehita tung lea pehita di jolo ni jolma alai molo di jolo ni debata argado hita molo tung pe di padau hosia tonga-tonga ni akka pardongan ommu di minggu sadarion rodo debata manugu ho mabuak ko tuai hasonangan imaulaun ni debata di tonga-tonga di ngoluta. Alani ikut tuibena do say mangaranap do mataku do paaka dolok. Ikut tu si do hita manatap tu debata majalo asidohot holong ni rohana amin martanya kita. Dipuji dipasang pami guarmu ale Tuhan Jehovah debata nami. Hodo Tuhan na ditadda hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus namate humokop pami. Tunggu dang situ Tuhan aka pabahenamu di tonga-tonga ninggolu nami manarihon akan narikot sian akan narikot dinamekmet sahat dinamagudang pe Tuhan huilalahami padongan yomu pangurupi yomu pasahat ton saluhut akka dinggan di basam nang asini roham lumobi di bagasan minggu sadarion ale Tuhan boy hibul rohadang pikiran nami mamuji pasangapon goarmu nebadiai marhite-hite paredeon nami marhite-hite tangiyang nami marhite-hite ganuk akka pakatindak konon nami Tuhan dihapor siaon nami jala di paingot hami Tuhan marhite-hite hatam nabadiai asa homa Tuhan partano batoan haporusan nami asa tu homa hami Tuhan marsigatung molotung pehubolus sami akka hamaulon molotung pehubolus sami ganuk akka arsa ni roha homa Tuhan hubay kami parsigatungan nami, pangalualuan nami. Asabui, huhamon ako kami Tuhan. Saluhut aka parukilon naroi.
Jalaboy marlas ni roha kami mangadopi irap dohoto marulupulup kami Tuhan. Di tonga-tonga ni keluarga lumobi di tonga-tonga ni huriam. Tuhan Jehovah pardenggan basa para si roha do Tuhan mida akan adangol. Jonok doho Tuhan tuak kami nama jauho tinggil doho Tuhan mananginangi marnida kami. Alani tatap mahami Tuhan na jauh-jauh tuho di minggu sadarion. Asa homa Tuhan nama masu-masu salut akar ruas ni huriam. Siadak danak saat roh di nama gudang. Asa homa Tuhan nama ngalehon akalas ni roha, nama ngalehon semangat di nasida di tonga-tonga ni pardalanan di nasida sigano pari lumobi di tonga-tonga ni huriam. Huingotami Tuhan akka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Lumobi mana di bagasan tahap pemulihan. Ima opu evan boru marpaung na tongo Tuhan mengadopi tahap pemulihan ibana. Hinorhon di parsahiton na songgop tu pamatang na. Mangido mangelehelik ma Tuhan na posomrap dohot sudi akar ruas ni huriamon. Homa na mangalehon hama malum. Sian parsahiton na. Homa Tuhan na mangalehon ringgas ni roha di ibana madala ni ganup aka pardalanan ni parubatan. Pos rohanami mulud nunga di dalani ibana pardalanan ni parubatan na hodo Tuhan na patuduhoni jala homa Tuhan na pasauton lomo ni roham marhide-hide pardalanan ni parubatan ni nasida ale Tuhan Jehovah di batanami mulutung gudang dope akar ruas ni huriam na di bagasan parsahiton homa Tuhan na masu-masu na mga pehon tangamu na go huwasoy na patanggalhon jala mabubut salut aka parsahiton asa buhay Tuhan marhahi pason nasida tuari na nengro buhay marlas ni roha na sida marlojong mardoho tiganup aka pardalanan ni program ni huriam. Tuhan Jehovah di batanami diganup aka pardalanan program ni huriamon. Upasahat tami matuho ali Tuhan asa homa Tuhan na mangula jalan na pasauton ganup aka pardalanan ni program ni huriam. Lumobi ma di aka pembangunan ni aka spiritual nang soni pembangunan di aka pardalanan ni godong ni huriamon asa homa Tuhan na pasauton ni hobartulomo ni roham. Tuhan Jehovah di batanami palo asami Tuhan marlas ni roha sadarion sogot nang sahat ro di saliling-nililing na marsangap marmulia maguarmu wala mangasaro nakmu Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Marende mahita huhut papungu piliata. Damai sunam rohani
tatangyakom mapeliata. Ale di bata amanami na di bandua gijang, hodo haroroan di saluhut silehon lehon nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo megabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajao mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot ti portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni selehon lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalam ni lehon ni toni rodi pamatanku. Alea manami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorho mak damena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu, Horasma dihita salukna.